Nyob zoo na yog rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg los yog tias ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no vas thib 6 lub 12 hli ntuj xyoo 2021 os. Ces hnub no kuv tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav los tham pem ua si yom, tham pem ua si, hais txog ntawm lub lauj online cov tib neeg uas dag li qhia nej hnov yav tas los na, hais tias muaj hluas nkauj nyob Meskas los yog muaj hluas nraug nyob Meskas, lawv yuav xa khoom los rau yus na yom, kom yus them qhab thas mias no na. Ces qhov no ces kuv lam muab coj los piav pem los yog muab coj los tham pem ua rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg kom peb ho muaj qhov ras thiab yom. Tej tug tej zaum yeej paub lawm yom, tej tug los kuj tseem tsis tau paub, tseem ruam ruam thiab tsis tau paub txog tias lawv dag yus zoo li cas li cas, tsam ib pliag yus ho poob nyiaj poob txiaj ntau ntau, yus ho tsis tau yam khoom uas lawv hais ntawd los na yom. Ces hnub no na yom, hnub no kuv yuav muab coj los tham ua si rau peb, tham txog ib qho teeb meem me me tau ob hnub dhau los. Muaj ib tug lub qhab na yom, muaj ib tug lub qhab nws tuaj ua nyiaj npaj mus rau Thaib teb na yom. Ces tus lub qhab no nws yog Nplog xwb os. Ces nws tuaj ua, ces nws tuaj ua thawj thawj zaug na yom. Nws tuaj ua nws yog 6 lab tawm mus rau Thaib teb no ces nws tias nws ua mus yuav khoom xwb no. Yog li ntawd ces kuv kuj tsis paub tias tej zaum nws yuav xa mus dab tsi na yom, nws tsuas qhia tias mus yuav khoom xwb. Ces kuj xa mus rau nws lawm. Ces nws mus tsev lawm ib pliag xwb ces nws qab hu xov tooj tuaj tias kuv puas nyob ntawm hab lawm, yog tias kuv nyob ntawm hab no no ces nws yuav los rov qab tuaj xa ib qho nyiaj mus rau Thaib teb dua no yom. Ces kuv tias kuv nyob kawg no ces nws teb tuaj txog ntua, ces nws tias nws xav xa li 7 lab, 7 lab tawm me ntsis na yom. Nws xav xa li 7 lab ntawd mus rau Thaib teb dua no. Ces thiab nws ho rov qab nug kuv tias, tsaus tom qab nws tuaj ces nws nug kuv tias tij laug, koj puas paub lawv xa khoom nyob teb chaws Amelikas los mus rau Thaib teb, sab Thaib teb no, xa Thaib teb los rov qab los rau no them nqi puas kim no na yom. Tsis paub na, kuv tias kuv tsis paub, thov txim kuv tsis paub rau qhov tias kuv tsis tau kheev muaj cov neeg xa los rau kuv. Es yog li ntawd koj qhov khoom no los Amelikas los los no ces nws tias ok, yog kawg. Kuv muaj ib tug hluas nkauj, kuv tham lawv ib tug hluas nkauj teb chaws Amelikas, ces nws xa khoom los rau Thaib teb ces cov neeg Thaib lawv hu rau kuv kom kuv xa nyiaj mus them qhab thas mias no rau nws na yom. Ces kuv thiaj, o, yog li koj ces tej zaum yog neeg dag as no yog kuv xav kuv siab os. Ces kuv kuj tau hais rau nws tias yog li ntawd ces tsam ib pliag lawv dag koj ne. Nws kuj ua xyuam xyav thiab na yom. Ces nws kuj tias nyaj tsis yog, tej zaum lawv yuav tsis dag no. Kuv thiaj tias koj xav kom zoo na yom, rau qhov tam sim no lub lauj online no muaj cov tib neeg uas lawv dag dag na, lawv dag dag, lawv xa khoom los rau yus kom yus mus xa, yus xa nyiaj mus rau lawv ua qhab thas mias es lawv mam li muab pob khoom rau yus no ces cov no ces cov tib neeg dag 100 percent lawm. Seb koj yuav xa no koj xav kom zoo zoo los yog tias li cas ua ntej cov nyiaj tsis tau xa na. Ces nws kuj tias txiav txim siab xa. Nws txiav txim siab xa, yog cov lab nis yog tias ho dag lawm no los nws xav hais tias poob 10 tawm lab xwb no na yom. Ces kuv kuj xav, kuv kuj hais rau nws tias yog li ntawd koj txiav txim siab lawm no los txiav txim siab xa na yom. Ces kuv kuj rov qab nug nws tias yog vim li cas thov txim ntawm no muaj muaj tsheb nrov nrov na yom, toob ntse tas zog. Yog vim li cas koj tus hluas nkauj ntawd neb sib hlub mus ntawd, nws puas xeeb xa cov khoom los na yom, ua cas nws tsis xa los rau Nplog teb? Qhov ib na yom. Qhov ob ua cas nws ho tsis caij qhab thas mias rau koj? Ces nws tias nws tus hluas nkauj nyob rau puag tom tshav rog lawm, los tsis tau no. Ces kuv kuj xav tias yog li koj ces 100 percent tias dag lawm na yom. Cov neeg zoo no ces dag 100 percent li lawm. Tsis paub tias lwm leej tus xav cas tab sis kuv tus ruam ruam no kuv xav tias dag li lawm na yom. Ces nrog nws tham li ntawd na yom, ces kuv tias seb koj puas txiav txim siab xa, ces nws txiav txim siab xa. Yog li ntawd kuv thiaj tau xa nws qhov nyiaj lawm na yom, twb tau ob hnub dhau los no lawm. Ces tsis paub hais tias qhov khoom nws ntawd yog tseeb los cuav lawm na yom, ces tsis paub li na. Ces qhov ntawd nws dhau mus li ntawd yom. Ces kuv rov qab los tham txog ntawm kuv kiag na yom, ho tsis yog leej twg lawm, tam sim no yog kuv kiag na. Ces nag hmo na muaj ib tug lub qhab na yom, nws sau ntawv WhatsApp rau kuv xwb. Ces nws sau mas pom koj tib kuv cov lub qhab sau ntawv WhatsApp rau kuv mas nws txwm tias xab npais dib los yog sau ntawv Nplog tias haij thiab no yom, rau yus ces yus teb rau nws ces nws yuav tsum sau ntawv Nplog rau yus na yom, tias koj nyob puas nyob ntawm hab npog los yog tias koj puas mus li kas li ub li no rau kuv na yom. Ces kuv kuj teb nws tab sis mas tus no no ces kuv paub tias kuv muab tham tias seb nej puas xav tias tej zaum yog nws nkag na yom. Kuv kuj tsis paub, kuv kuj tsis paub tab sis mas kuv lub siab zoo li kuv tus ruam no xav mas tej zaum yog nws nkag lawm na tus no no yom. Ces nws sau ntawv rau kuv, nws sau tias hello thaum thawj na yom. Thaum thawj thawj ces nws sau tias hello rau kuv ces kuv saib na yom. Ces kuv sau tias hi rau nws xwb. Ces nws sau phas xas Askiv tias how are you doing rau kuv na yom. Ces kuv tsuas teb tias muaj dab tsi rau nws xwb na, kuv xav tias tej zaum yog lub qhab na yom. Ces nws sau tias, ces kuv tias koj muaj dab tsi os? Ces nws sau tias kuv lub npe hu ua Frank, hu ua Frank, leb caub de, leb caub no pin phas xas na. Ces li ntawd na yom, ces kuv hais tias kuv lub npe hu ua Pos, kuv lub npe hu ua Pos no, ces kuv hais tias koj nyob qhov twg? Ces nws sau hais tias nws nyob rau France, nyob rau France, paub kiag tias tus no cia lub qhab hauv teb chaws no. Tus no yog tus tab tom tam sim no tab tom yuav los dag kuv na yom. Nws los ua phooj ua ywg rau kuv, nws tab tom los dag kuv na yom, es kom kuv seb kuv puas nkag rau nws pob tawb no na tus no na. Ces kuv kuj sau hais tias koj yog txiv neej los koj yog poj niam? Nws yog txiv neej. Ces nws xa kiag daim duab tuaj, xa kiag daim duab tuaj ces yog tus ib tug txiv neej France los yog Meskas, khwv khwv Meskas na yom, zaum lub tsheb ua zoo nraug xwb. Ces kuv paub tias o tus neeg no yog neeg dag lawm. Xws li Hmoob Nyab Laj los yog tias Hmoob Thaib, Hmoob Nplog no yom, es cov yav tas los tseem tsis tau ceev faj na yom, es cov tseem raug lawv dag tias lawv muaj ib tug hlub nyob teb chaws Amelikas, teb chaws France, teb chaws Australia, es lawv yuav xa khoom los rau nws. Nws nyob li Nplog teb ces lawv xa li Thaib teb kom yus xa nyiaj mus them qhab tham niam no yom. Ces cov no ces tej zaum yog tus no lawm na. Li ntawd ib pliag no kuv mam li coj nej mus saib cov ntawv uas wb sau seb li cas yom. Ces wb tseem tsis tau sau ntau na, nag hmo los rau hnub no xwb os, wb tseem tsis tau sau ntau na yom. Kuv sau li ntawd tas ces nws xa daim duab rau kuv na, ces kuv tsuas teb hnub no kiag yom, hnub no kuv tsuas teb tias good no rau nws, zoo rau nws xwb na yom. Ces ho tsis pom nws sau ntawv rau kuv lawm na yom. Kuv mam coj peb mus saib tias seb tus tib neeg no, nej nrog kuv xav na yom, cov phooj cov ywg ib tsoom niam tsoom txiv, nej nrog kuv xav tias tus tib neeg puas yog tib neeg dag na yom. Mas kuv ntshai tias tej zaum nws yuav zoo li tus lub qhab hnub ib nws tuaj xa nyiaj Thaib na yom. Tus lub qhab ntawd tau ob hnub no kuv tsis paub tias zoo cas, tiam sis mas kuv xav tias qhov lawv dag nws tias tej zaum 80 feem pua lawm na yom. Yog ntawd coj peb mus saib na, yog ntawd pais. Los na yom, los peb los saib na. Qhov no kuv muab thaij ua lub xov tooj no xwb. Ces kuv yuav muab kiag qhov pib na yom. Qhov pib nws tus WhatsApp tus no na, nej saib na, nws tus WhatsApp na, ces tus no na. Ces nws sau xub thawj rau kuv na, nws sau no na yom, hello rau kuv na yom. Ces kuv teb tias hi rau nws xwb na yom. Ces nws sau qhov qab no tias how are you doing no rau kuv no ces kuv tias muaj dab tsi. Ces nws tias nws lub npe hu ua Friend no, nws tias lub npe hu ua Friend, nws tias leb caub de no rau kuv na. Ces kuv teb tias vaj, xwb pos no na. Ces nws tias koj nyob qhov twg? Kuv teb nws tias koj nyob qhov twg no rau nws. Ces nws tias kuv nyob rau teb chaws Yelamas no. Kuv sau rau nws tias koj yog poj niam los txiv neej, rau qhov thaum no nws tsis qhia na, nws tsis tso duab na yom. Ces nws tias nws yog txiv neej no na, qhov no nws yog txiv neej. Ces nws xa kiag daim duab zoo no na, luag ntxhi zoo nraug rhib no, zoo no yom. Kuv paub hais tias yog neeg dag lawm na, tus neeg no nej xav seb puas yog neeg dag os. Nyob nyob nws cia li paub yus na yom, nws yog nyob rau Yelamas tiam sis nws ho paub lus Nplog no na yom. Ces tej zaum ab cab nws kuj yog Nplog dag yus kuj tsis paub na yom. Ces kuv tsuas tias good no rau nws xwb, zoo. Ces tsis pom nws teb kuv lawm na yom. Ces tej zaum mas nws muab kuv nplov lawm qhov ob na, qhov ib na, ho qhov ob tuaj ces tej zaum nws tseem tsis tau teb kuv na. Ces nej tiv tam kuv na yom, thiab kuv mam li sau ntawv zoo zoo rau nws seb tom ntej seb nws puas yuav tias nws yuav xa khoom rau kuv na. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, nej tiv tam kuv thiab nej nrog kuv peb caum tus neeg no mus.